mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kuliwonse kumene muli mu programu ino yakudza Baibulo langa imene yamakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Choncho mu tsiku la lero pa programu ino yakudza Baibulo langa mukhala ndi mbale wanu Mwambuye Daniel Linje Pancras pamene tikufuna tikapitirize kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera m'buku limene Baibulo makamaka kuti tikadziwe zinsinsi zake zimene ino ndine takhala kuti tikuzimva kuzisunga ndi kuzichita tikapeze nazo chipulumutso. Makamaka tifuna ngoona zitsanetserano Baibulo kuti kodi Baibulo inalembedwa motani nanga ndifukwa chani buku limene lili mu Baibulomu nanga ino ndine kuchokera mu buku limene lili tingaphunziremo chani. Kuchokera pa chaneli paja ndikudziwa zanu mwina ambiri tikumvapo zambiri zosiyanasiyana tikuphunzirapo zambiri. Chinthu chofunika ndi chani? Tiyeni tiperekeni makutu athu chidwi chathu kuti tithe kumvetsa bwino komanso timaphunzira zimene mawu a Mulungu amanenazi. Mu programu yapitayo ndikhulupirira kuti kwa amene mapulogalamu tikuwatsata bwino tinaphunzirapo kwambiri makamaka zokhuza ndi Obadiya. Tinayamba ndikuphunzira kuhusu Obadiya pamene tinazafotokoza ndithu kunena kuti Obadiya, buku la Obadiya limangofotokoza za chiwonongeko cha Edomu kapena kulangidwa kwa Edomu. Ndiye tinazafotokoza sona kuti ndi chifukwa chani Aedomu ananenedwa kuti adzalangidwa, tinaona zifukwa zake komanso tinafotokoza kuti tikamakamba Edomu ndi mbumba yochokera kuti pamene tinaona kuti ndi mbumba yochokera kwa Esau mkulu wake wa Yakobo. Titachoka mu buku limene tinadzionanso mu buku la Yona limene tinaphunziramo zinthu zambiri. Pamene tinaphunzira zinthu zambiri makamaka zokhuza ndi moyo wake ngati Yona komanso khalidwe la anthu limene anaonetsa limene linampangitsa Yona kunena kuti athawe ntchito yake. Zimeneno ndine takhala kuti tikuva bwino ndi kuzichita titha kukapeza nacho chipulumutso makamaka titafuna kuti tisakhale ngati anthu amene aja ku Ninive. Titamaliza kuphunzira m'buku la Yona makamaka tinadzaphunziranso mu buku la Mika. Mu buku la Mika tinafotokoza bwino kuti buku lili machapter zokwana 7 ndipo tinaona kunena kuti Mika adagwiranso ntchito pamodzi ndi mneneri Yesaya. Anagwira ntchito ya nthawi yofanana. Choncho pamene tinaphunzira kuchoka mu buku limene la Mika tinaonanso zinthu zosiyanasiyana zimene anthu amenewa ankachita makamaka anthu ankaoneka ngati opembedza amene salopembedza, aneneri ankalandira chinyengo, atsogoleri adayiwala ntchito yawo komanso anachulutsa zamatsenga mkati mwawo zimene ndi zosaloledwa pamaso pa Mulungu. Choncho pamene tinaphunzira buku limenelo tinalangizana ndithu kuti nchofunika kuti tidzakhale limodzi mu programu ya lero pamene tifuna tidzapitirize kuphunzira makamaka zokhuza ndi buku limeneli la Nahumu. Mwina tikhaza kudabwa kuti kodi m'Baibulo muli buku limene la Nahumu chifukwa chani? Chifukwa kuti anthu ambiri buku limeneli sitimakonda kuliwerenga komanso sitimakhala ndi chidwi chofuna kuphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli. Choncho tili ndi mwayi chifukwa titakhala nawo mu programu iyi mu tsiku la lero pamene tifunanso tikaphunzire zambiri zokhuza ndi buku limeneli la Nahumu kuti tikaone kunena kuti limakamba chani ino ndine tingaphunzirepo chani. Tikamaona za buku limeneli makamaka la Nahumu ndi buku limenso lili ndi machapter zochepa makamaka lili machapter okwana atatu okha basi. Buku limene lili machapter zokwana atatu okha basi. Ndipo tikamaliona buku limeneli kwakulu nkhani zopezeka mu buku limeneli timaona kunena kuti bukuli ndi buku limene limafotokoza za kupasuka kwa Ninive. Mwina pamene patisasokonekere timvetse bwino ndithu kunena kuti Yona ndi Ninive, Yona ndi Nahumu ndi atumiki okhawo amene anatumidwa kuti akalalikire kuchani kuti ku Ninive amene Baibulo apa likutani kuti likutiuza. Taona kunena kuti Yona ntchito yake anagwira ku Ninive komanso taonanso kunena kuti apapanso buku limene la Nahumu limafotokoza kwambiri makamaka zokhuza ndi kupasuka kwa chani kuti kupasuka kwa Ninive. Anthu ena amene amawerenga bwino Baibulo amafika poona kunena kuti ndi mmene nkhani ya Yona inayendera ndi mmene nkhani ya Nahumu inayendera ndiye kuti amaitenga kuti Ninive ndi part 2 ya buku la Yona. Ninive ndi part 2 ya buku la Yona. Timaona kunena kuti Mulungu adanena makamaka zokhuza ndi kupasuka kwa Ninive chifukwa cha zinthu zosakhala bwino.
pamene Yona analalikira kwa anthu amenewa zimaonetsa kunena kuti adasintha, koma kusintha kwawo kunalinso kwa chani kodi kwa nthawi yochepa. Choncho tikamona m'buku limeneli Mulungu akulengezanso zakuononga mzinda umenewu, mzinda wa Nineve, chifukwa anthu amenewa amachita zinthu zosakhala bwino. Choncho tikamona chapter 1 cha buku limeneli la Nahumu, mulembi anangofotokoza kwambiri mamakazi okhuzana ndi mkwiyo wa Mulungu pakati pa anthu amenewa aku Nineve. Pakuzindikira kuti Mulungu adatumiza kale mneneri loyamba Yona, anaphunzitsa ndipo anthu anasintha kwa nthawi yochepa. Zinapezeka kunena kuti anabweranso ku machimo. Pamenepa Mulungu analengeza makamaka tsono zakunena kuti anthu amenewa adzawalanga. Ndipo tikamabwera mu chapter 2 timaona kuti Mulungu akufotokoza kunena kuti adzawalanga motani kapena chilango chawo chidzakhala chotani. Ndipo tikamabwera mu chapter 3 akufotokozana tsono tsatanetsatane wa zifukwa zimene adzawalangire. Tikamaona nkhani zopezeka m'buku limeneli makamaka ndi mmene tangofotokozera mmene ma chapters atatu nkhani zimene zamafotokozera, mwina tithabe kungopeza maphunziro nena kuti tingaphunzirepo chani. Linganena kuti tikunena kuti buku la Nahumu ili ngati part 2 ya buku la ndani kodi? Buku la Yona. Ndiye kuti poyamba Yona wapita kalalikira, anthu aja asintha kwa nthawi yochepa, kana akapezeka kunena kuti anthu aja abweranso ku machimo. Pamene abwera ku machimo Mulungu oruma ndani kodi? Oruma Nahumu, pamene akafotokoza makamaka mu buku limeneli lolemba mwa ma chapters atatu. Chapter 1 angofotokoza makamaka za mkwiyo wa Mulungu pa anthu a Nineve. Chapter 2 makamaka akwafotokozera mmene adzawonongere, komanso chapter 3 akwafotokozera chifukwa chimene adzawonongere. Kodi mu buku limeneli ino ndine tingaphunziremo chani kuchokera mu buku limeneli la Nahumu? Kuchokera mu buku la Nahumu ndine lekha zophunzirapo maphunziro ambiri makamaka amene angatisinthe pa moyo wathu. Tikuyenera tikazindikire maphunziro awo amene tikuwerenga mu buku limeneli la Nahumu kunena kuti kulapa kwenikweni ndikofunikiradi pamaso pa Mulungu. Kulapa kwenikweni ndikofunikiradi pamaso pa ndani kodi? Pamaso pa Mulungu. Mwina anthu ena ake mutokha ndi mafunso noti akukamba za kulapa kwenikweni. Tikamangamba za kulapa, mmene akhristu amamvetsera ambiri amakonda kusokoneza pakati pa kulapa ndi kukhudzika mtima. Kulapa ndi kukhudzika mtima. Munthu akhazobwera ku church mwina akhazokufa kudandaula noti ineyo ngati mkhristu ndapanga zinthu zosakhala bwino. Koma pa zinthu zimenezi Mulungu andikhululukire ndithu. Kungothamawika atatu mudzamva zoti munthu uja akuchitanso zinthu zija. Tinene kuti apapa analapa kapena anangokhudzika mtima chifukwa cha zinthu zosakhala bwino zimene anachitazi. Tikaona kuti anangokhudzika mtima koma sanatani kodi? Sanalape. Mofanafana monso mmene anthu a Nineve anachitira poyamba. Yona wapita wakalalikira, kana anthu aja asintha ndikabweranso kuchani? Ndikabweranso ku machimo. Ndiye kuti analapa koma sanalape motani? Moona mtima. Tsono tikamagamba za kulapa kwenikweni kuona mtima ndiko kusiya chinthucho osadzachitanso, zimene ndizofunikira pamaso pa Mulungu. Komanso chinthu china chimene ndine tingaphunzirepo khala mu moyo wachipembedzo, tinene tikazindikire kunena kuti Mulungu ndi wachikondi. Mulungu ndi wachikondi. Tikamaphunzira nkhani anthu amene aku Nineve, tikuona za makhalidwe awo mmene amakhalira makamaka ndi atumiki a Mulungu, kuti amachitira nkhanza, amachita zinthu zosakhala bwino kwa atumiki a Mulungu. Koma Mulungu tikuona kuti mu buku lena lija adatumizira Yona kuti akadzudzule, ndipo anthu aja anasintha. Anthu aja atakhala kuti sanasintha, atasintha kwa nthawi yochepa ndikubweranso kuzolakwa zawo, Mulungu mwachikondiso anatumiziranso ndani? Anatumizira Nahumu kuti akatani? Akawalangiza ndi anthu aja akataninso kodi? Akasinthe. Zimene tikuyenera tikazindikira nena kuti Mulungu ndi wachikondi. Mofanafana monso tikakhala mu nthawi yathu, nthawi ya Chikhristu, mwina ambiri timadziwa bwino ndi kuphunzira bwino zokhuzana ndi chikondi cha Mulungu. Tikamabwera mu buku la Yohane chapter 3 mu verse 16, pamene amafotokoza nena kuti pakuti Mulungu anaona dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akakhale nawo moyo wosatha. Choncho timaona nena kuti Mulungu mu nthawi inonso tsono anatikonda motani? Anatipatsa Yesu Khristu. Kodi pamene Mulungu anatipatsa Yesu Khristu anakhala pa dziko lapansi mu nthawi yakalekale imeneyo, ndipo analonjeza za Nkhoswe ya Mzimu Woyera imene agwira ntchito mwa atumwi, imene anawathandizira atumwi kuti akalembe Baibulo lija ndi kutipatsa ife Baibulo chonchi limene linalole. Kodi pamene Yesu Khristu anabwera chonchi, ifeyo tikhalanso ngati anthu a Nineve ongosinthika mwa kanthawi kochepa kanaka ndikupitirizanso makhala m'makhalidwe oyipa? Ayi, Mulungutu ndi wachikondi. Taonani anthu a Nineve awo, Mulungu adafikanso poma kuwatumizira Yona ndi kudzatumiziranso ndani kodi? Ndi kudzatumizira Nahumu. Nkhani yake chikondi, kuwakonda anthuwo. Inunso ndine pamene Mulungu anatumiza Yesu Khristu, atumiki ake ndikulemba Baibulo, tikazindikira ndi chimene chikondi chopambana. Inuyo ndine tikuyenera tizikhala mu moyo wachikondi. Fundo inanso yachiwiri yotsatira imene makamaka yachitatu yotsatira imene tingaphunzire ndiyo nena kuti
Mulungu safuna kuti anthu tikaonongeke. Talingalirani za mmene mzinda wa Ninive tinafotokozera kale pamene tinkaphunzira mu programu yapita, makamaka za makhalidwe a mzinda wa Ninive kwa atumiki a Mulungu, kuti umachita zinthu zosakhala bwino pamaso pa atumiki a Mulungu. Koma ngakhale anthu amachita zinthu zosakhala bwino pamaso pa atumiki a Mulungu, koma timaonabe kunena kuti Mulungu akuwatumizirabe anthu aja aneneri Yona kuti akawalangize. Atawatumizira Yona, anthu aja anasintha. Atabweranso ku machimo, Mulungu anatumiziranso ndani? Anatumiziranso Nahumu. Zimene ndinene ndikaphunzira ndithu nena kuti Mulungu samafuna anthu ake kunena kuti akaonongeke. Mwina tikhazanso kumvetsa bwino fundo imeneyi tikamakawerenga mu buku la Chipangano chatsopano, makamaka tikamakuona mu buku la 2 Petro. Tiyeni tikawerengeni mu buku limene la 2 Petro. 2 Petro chapter 3 mu verse yake 9 analemba kunena kuti Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achesa chizengelezo, komatu aleza mtima kwa inu, osafuna kuti ena aonongeke koma kuti onse afike kukulapa. Apa tikamona mulemba amene makamaka wa buku limene la 2 Petro, amene ndiye Petro amene mtumwi, amalemba zimene zimakamaka kuwalemberanso akhristu anzathu kwazo kunena kuti Ambuye sazengereza nalo lonjezano lake liti lakunena kuti adzabweranso. Chifukwa Yesu Khristu amene akapita kumwamba anasiya lonjezano kwa atumwi aja kuti adzabweranso. Ndi apa kwakumbutsa Khristu amene ona kuti Ambuye Yesu sikuti amazengereza nalo lonjezano, koma monga mmene anthu ena ake amachesa kuti chimenechi ndi chani? Ndi chizengelezo nero Yesu Khristu akubwera kudzawononga dziko, akuchedwa kubwera kuti adzawononge dziko lapansi. Koma akunena kuti chani? Akuti komatu Yesu Khristu aloleza mtima amene amafuna kuti anthu onse asaonongeke, makamaka kuti tikafikire mu chani? Kuti tikafikire mukulapa. Tikamona kuti Mulungu akuchedwa kubwera kudzawononga dziko lapansi, zizindikira kuti chimene chocho ndi chikondi. Mulungu samafuna kunena kuti ino ndine tikaonongeke, amafuna kunena kuti tonsefe tikafikire mukulapa. Chikondi cha Mulungu. Monga mmenenso Mulungu anaonetsa chikondi makamaka pa mzinda umenewu, mzinda wa Ninive, umene unali capital city, kapena mzinda waukulu wa dziko limeneli la Asiriya. Mulungu ndi wachikondi amene samafuna kunena kuti ino ndine tikaonongeke. Tikaonongeka chifukwa cha chibwana chathu, koma Mulungu mbali yake amayesetsa ndithu. Taona kuti mwanzathu anayesetsa motani, komanso tikuonanso kuti muchipangano chatsopano chino Mulungu anayesetsa motani kapena anachita zotani. Kutumiza Yesu, komanso ndikukhala nthawi itali osabwera kudzawononga dziko lapansi pamene akufuna kunena kuti anthu tonse tikafikire kukulapa. Tikuyenera tikapeze kuphunziro limenelo pamenepo makamaka mu buku limeneli la Nahumu. Ndi buku lokoma kwambiri limene ndine tikhaza kuphunzira maphunziro ambiri ngati tingapitirize kumaliphunzira pamene tikukhala kumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kodi timaliwerenga buku limeneli? Mabuku onena kuti mwina ene tikukhala pa chechi nkutha chako osamva kwa anthu akulalikira, chifukwa mwina anthu samakonda kuwawerenga. Koma taonani ndi mmene taphunzira kuchokera mu buku limeneli. Ndi buku limene linawo maphunziro okoma ambiri komanso osiyanasiyana. Choncho ndikumemani kunena kuti pezani nthawi yokwanira bwino mudziwerenga komanso ndi kumamvetsa komanso kutenga maphunziro ochokera mu buku limeneli, buku la Nahumu. Choncho tikamaona patsanetserano Baibulo lero mu buku la Nahumu, timafikanso pa buku lina limene ndilo lofunikira kwambiri kunena kuti so ino ndine tikalione mu tsiku la lero, ndilo buku la Habakuku. Tikamakamba za mneneri ameneyo Habakuku, ndi mneneri amene analemba buku limeneli lotchedwa kuti Habakuku, makamaka limene lili ma chapters okwana lili ma chapter okwana atatu. Buku limene pokhala kuti lili ma chapter okwana atatu, timaona kunena kuti mneneri ameneyo kwakulukulu pa nkhani zimene zimapezeka mu buku limeneli anafika ponena kuti amadziwika kunena kuti ndi mneneri olira. Mneneri olira. Not olira, komano mneneri wofunsa Mulungu. Mneneri wofunsa Mulungu. Chifukwa chani Mulungu? Chifukwa chani munthu amene akutchedwa kuti ndi mneneri wofunsa Mulungu? Mneneri ameneyu amaoneka kunena kuti anagwira ntchito yake Yerusalemu asanapasuke. Ndiye kuti asadawonongedwe ndi Nebukadinezara, mfumu ya ku Baibulo, pamene anabwera ku Yerusalemu kudzatenga akapolo mulendo wachitatu, makamaka ku ufumu umenewu wa Israeli umene umakhala kumpoto kwa dziko limene la Israeli. Ndiye kuti pamene amagwira ntchito imeneyi zikuoneka kunena kuti uthenga wakulukulu opezeka mu bukuli unalonena kuti Mulungu amamuuza mneneri amene kuti akauze anthu kunena kuti adzagwiritsa ntchito anthu aku Baibulo kapena ufumu wa Baibulo pakufuna kulanga anthu ake, makamaka ana Israeli amene anakhala kumwera kwa dziko limeneli la Israeli. Ndiye
Mulungu akumuwuza mtumiki wake Habakuku kunena kuti ndidzalanga ana anga chifukwa akuchita zinthu zosakhala bwino, koma pakulanga ndidzagwiritsa ntchito anthu aku Baibulo, makamaka ndiye kuti ufumu umene wa Baibulo. Ndiye kuti chinthu chimenechi chinamkulira mneneri amene Habakuku, chimene chinamudzetsa mafunso, chimene chimapangitsa kunena kuti anthu adzinena kuti munthu ameneyu ndi mneneri wofunsa. Chifukwa chonena kuti chani? Mafunso amene amafunsa amakhala ngati onena kuti tikamuona makamaka funso loyamba limene analifunsa mu chapter 1 kuyambira verse yake aonekeza verse 4, akunena kuti tsono mudzagwiritsa bwanji anthu ochimwa pakufuna kulanga anthu ochimwa. Mulungu ino mukunena kuti anthu anu ana Israeli achimwa ndiye mukufuna kuwalanga, komano bwanji muti munena kuti mudzagwiritsa ntchito ufumu wa Baibulo uja, fo ufumu wa Baibulo sidoti nthawi imene onenso kuti ukuchitanso machimo osakhala bwino, amapembedza mafano, chigololo ndi zinthu zambiri zimene zinali mkati mwa anthu amene anthu amitundu. Ndiye mneneri ameneyu amadana kuti ndiye muti mudzagwiritsa ntchito bwanji anthu ochimwa pakulanga anthu ochimwa. Ndiye timaona kuti Mulungu adamuwuza kunena kuti dikira uwona zimene nditani kodi ndipange. Timaona zimenezo makamaka timaona m'buku limene la Nahumu chapter 1 mu verse yake ya 5. Timaonanso kuti mpaka anafunsanso funso ena lotsatira kunena kuti makamaka pamene anazadandaula kunena kuti komano chilango chimene mukunenerachi Mulungu mwaonjeza, chifukwa sizingatheke eniyo kudzagwiritsa ntchito anthu ochimwa pakulanganso anthu ochimwa. Ndiye timaona kuti Mulungu pakuthapa zonse adagwiritsanso ntchito ndithu anthu amenewa aku Baibulo kuzalanga afumu ana amenewa aku Israeli, maka pamene anawatenga kuti apite ku ukapolo, ndiye ngileno kuti akasinthe mkaganizidwe kawo. Kodi ino ndine pamenepa tingaphunzirepo kunena kuti chani? Tikamawerenga buku limeneli, ino ndine tikhazapo phunziranso maphunziro ambiri makamaka amene angatisunthe mu moyo wathu wa Chikhristu. Tingaphunziremo zotani? Chinthu choyamba tikadziwa zonena kuti Yehova Mulungu ali Mulungu wansanje. Ali Yehova Mulungu wansanje bwanji? Lingalirani chimene chinampangitsa Yehova kupanga chiganizo chonena kuti ana Israeli apite ku ukapolo ku Baibulo. Ana Israeli adayamba kuchita zosakhala bwino, kumachita machimo. Choncho chifukwa anthu akuchita machimo, Mulungu anawalola kunena kuti apite kuti kodi apite kumeneko akasinthe mkaganizidwe kawo. Ndi chinthu chofuna kuti nene tikaphunzirenso pamene kunena kuti Yehova Mulungu ali Mulungu wansanje. Chinthu china chimene tingaphunzireponso cha namba 2 makamaka kuchokera mu buku limeneli la Nahumu ndichonena kuti nthawi zonse tikuyenera tikazindikira nena kuti pamene anthu tikuwapatsa chilango pamalo, sitimasonyeza kuti tikuwada, koma chimakhala chikondi kuti tikufuna kuti akasinthe, kuti akakasintha adzabwererenso koma ali moyenera. Tsono talingalirani za Mulungu. Kodi pamene Mulungu ankatenga ana Israeli kuwapititsa ku ukapolo anawada kodi? Ayi. Koma fora ana Israeli anali kuti akuchita machimo, Mulungu ananena kuti okhicha bwino, ndatumiza aneneri anga ndipo zione kuti anthu asakusintha. Koma kuti anthu asinthe chofunika ndi chani? Anthuwa atengedwe apite ku ukapolo akavutike. Uku akavutika akasintha adzabwereranso kwanani kodi? Kwa Mulungu. Zinkhani imenenso mwina chingakhala anthu mu mpingo emavuta masiku ano yoyika anthu pa discipline. Tikamamuyika munthu pa discipline kuti wachita zinthu zosakhala bwino makamaka kunchotsa pamaso pa Mulungu, kunchotsa mu mpingo, anthu amanena kuti achita kuchotsa anthu mu mpingo mo ngati mpingo ndi wawo. Sitimakhala kuti tanchotsa munthu mu mpingo, koma timakhala kuti tangopanga enforce lamulo lonena kuti munthu amene ndi wochimwa mu mpingo mosakuyenera kuti akhalemo. Mawu a Mulungu ndi amene amachotsa munthu mu mpingo. Ngati munthu wochimwira mawu a Mulungu, amene ndi amene amakhala wachotsedwa mu mpingo. Choncho pamene munthu tikunchotsa mu mpingo, sizimasonyeza kuti munthu ali kumuda, koma timafuna kunena kuti pamene apita kunjako akazindikire za ubwino chipembedzo, akakazindikira akabwererenso atasintha. N'chifukwa chake khomo limakhala lotsekula pamene munthu wachotsedwa mu mpingo chifukwa cha machimo ake amene akuchita. Akati kumene kujozindikira ndi kulapa ndi kusiya zonse, mpingo umakhala okonzeka kumulandiranso munthu woteroyo. Sikumakhala kumuda, koma chimakhala chikondi. Ndi zinthu zofunika kunena kuti pamenepo ino ndine tidzimvetsa bwino ndithu kwambiri. Fundo inanso yofunika imene tingayiphunzire kuchokera mu makamaka mu buku limene la Nahumu, imene ndiyo yofunikira zedi makamaka ndionena kuti nthawi zonse ndi bwino atsogoleri athu adzimvetsa za zinthu zimene zifuna kuchitika pamalo. Pamene Mulungu akumuza Habakuku kunena kuti ndidzawononga mzinda wa ana Israeli, kapena ndidzalanga mzinda wa ana Israeli pakugwiritsa ntchito ufumu wa Baibulo, Mulungu atangonena choncho kumuza Nahumu, Nahumu sanachimvetsetse.
chimene anapanga ndi chani? Sanangovomera kuti iye, koma anabwera ndi mafunso kunena kuti atani kodi achimvetsetse chinthuchi. Mtima umenewu utakhalanso ndi atsogoleri osiyanasiyana m'dziko muno, zinthu zambiri zikhoza kusintha. Kumamvetsetsa kaye zinthu tisanazichite kapena tisanazivomere kuti kodi izizi zimene akunenazi ndi zoyeneradi zoyenera kuti zifike mu nthawi inoyi. Tiona kunena kuti mapeto azonse chilango chinabwera pakati pa ana Aisraeli makamaka chifukwa kuti Mulungu anamufotokozera bwinobwino Nahumu kunena kuti anthuwa achimwa ndithu. Mtima umenewu wa Nahumu ndofunikiranso utakhala ndi atsogoleri pamalo osiyanasiyana, kumpingo, kaya pabanja, kaya mabungwe, ngakhale ku dziko kumene. Tidzimvetsa kaye zinthu zisadayambe kufika pamalo amene ife tili, monga amene Nahumu anachitira. Sanangoti pamene poti Mulungu amuwuza kuti ndidzalanga iye nkuvomera. Anafuna amvetse bwino kunena kuti kodi ndi chifukwa chani muti mudzagwiritsa ntchito anthu amene wawo ochimwawo kudzalanga anthu anu. Mtima umenewu ukhalenso mwa ife ofuna kumamvetsa bwino makamaka za chifuniro chimenechi cha atumiki, chifuniro chimenechi cha Mulungu. Kuchoka mu buku limene la Nahumu tikhoza kuphunzira zambiri tati tizikhala ndi nthawi yomaphunzira yomawerenga, monga tafotokoza ndi buku ndi buku lochepa limenenso lili machapter zokwana 3 okha basi. Choncho ndi nthawi yofunika kunena kuti tikapeza nthawi tidziwerenga buku limeneli, kumvetsa bwino nkhani zopezeka mu buku limeneli, kuti pamene tikukhala mwathu tsiku ndi tsiku tikatitengere ku chipulumutso. Kodi mumaliwerenga buku limeneli la Nahumu kapena simaliwerenga? Mwinanso nkutheka simumadziwa kuti m'Baibulo muli buku limene lachokera ku Nahumu, komatu taonani kuti mukupezeka nkhani zabwino kwambiri, nkhani zochititsa chidwi zimene ndizofunika kunena kuti ndine tidzikhala ndi nthawi yomaliwerenga bwino ndi kumalimvetsa bwino buku limeneli, buku la Nahumu. Tikachoka patsatanetsatane makamaka wa Baibulo, tikalengera patsatanetsatane wa Baibulo kuchokera mu buku la Nahumu, timadzafikanso makamaka mu buku limeneli la Zefaniya. Choncho nthawi ino tikapitiriza kuphunzira mu programu iyi pakuyang'ana za buku la Zefaniya. Buku limene la Zefaniya ndi bukuso limene ndi machapter zofanana ngati buku lomwe limene timaphunzira makamaka buku la Habakuku. Buku limene ndi machapters okwana 3 okha basi. Buku limene la Zefaniya ndi buku limene ndi lomaliza makamaka kulosera zakuti ana Aisraeli adzapita kuchani? Adzapita ku ukapolo. Buku lomaliza kulosera kuti ana Aisraeli adzapita kuchani? Adzapita ku ukapolo. Ndi buku lili kodi? Ndi buku limeneli. Ndero amene tangonena kuti ndi buku lomaliza, tikuyenera tikhale tikudziwa kapena tikuyenera tisunge m'malingaliro mwathu nena kuti ndero pamene tigwira Baibulo lathu ndikudzafika kuchoka mu buku la Zefaniya tidzafika mu buku la ndani kodi? Buku la Hagai. Tikachoka mu buku la Hagai tidzafika mu buku la Zekariya. Tikachoka mu buku la Zekariya tidzafika mu buku la Malaki. Tikuyenera tikadziwa nena kuti ngati buku la Zefaniya ndi buku lomaliza kulosera kunena kuti ana Aisraeli adzapita ku ukapolo, ndero mabuku awawa adalosera Israeli atabwera kale kuchani? Atabwera kale ku ukapolo. Tikamvetse bwino makamaka pa fundo zimenezi kunena kuti Zefaniya, buku limene la Zefaniya ndi buku lomaliza limene linakambanso kwakukulu makamaka zokhudza ndi kupita ku ukapolo kwa ana a Israeli. Tikamalolenga buku limeneli lidafotokozapo za zinthu zosiyanasiyana makamaka ndi mitu yosiyanasiyana yamauthenga osiyanasiyana makamakaso amene anafotokoza za tsiku la chiwonongeko, komanso zokhudza ndi kunena kuti Yuda adzawonongeka makamaka chifukwa chopembedza milungu ina. Choncho buku limene likamaliwerenga limaperekanso chiyembekezo kuti chingakhale Yerusalemu adzawonongeka koma patsogolo pake mzindawu udzakonzedwanso. Chifukwa chani amanena kuti chingakhale Yerusalemu angawonongeke koma patsogolo pake adzakonzedwanso? Nkhani ndonena kuti tikazindikira kuti pamene Mulungu alola ana Aisraeli kuti apite ku ukapolo, tikunena mobwerezabwereza ndikunena kuti sikuti mzindawo anakhala kunena kuti wautaya. Komano Mulungu wakhala akutumiza atumiki a Mulungu kunena kuti akalosere kapena akalangize ndi kuchenjeza mzinda umenewu wa Yerusalemu. Choncho pakhazo nena kuti Mulungu agwiritsa ntchito anthu amenewo kuti akalangize zokhudza ndi makhalidwe awo oyipa, anthu ataoneka kunena kuti sakusintha, ndi pamene Mulungu adawalola anthu akuwapereka m'manja mwa adani kuti apite ku ukapolo kuti akasinthe mkaganizidwe kawo. Kuti akasintha mkaganizidwe kawo adzabwerere ndi kudzenjananso ndi Mulungu. Choncho tikuyenera tikamvetsetse bwino makamaka pa fundo zimenezo. Ndiye tikamaona buku limeneli makamaka limakamba za zinthu ngati zimenezo. Ndipo tikamalolenga mu buku limeneli la Zefaniya
makamaka kuona mu chapter chake cha 1 kuyambira mu verse yake aonekeza mu chapter cha number 2 verse yake 3 amakamba makamaka zokhudzana ndi tsiku la Yehova pamene Mulungu adzayimba mlandu. Tsiku la Yehova pamene Mulungu adzayimba mlandu. Komanso tikamuwerenga m'buku limeneli makamaka la Zefaniya chapter yake cha 2 kuyambira verse yake 4 za 15 amakamba makamaka za tsoka lodzagwera mitundu ina ya anthu yozungulira Israeli. Mitundu inanso ya anthu yozungulira Israeli imene imene zosakhala bwino pamaso pa Mulungu komanso kumazunza Israeli. Mulungu analonjeza kuti some zimeneyo adzayikantha zimene nkhani zake tikabwera mu buku limene la Zefaniya timazipeza mu buku limene la Zefaniya chapter 2 kuyambira mu verse yake 4 kukalekeza verse yake ya 15. Ndipo tiona unena kuti zokhudzana ndi tsoka kapena kulanga kwa Israeli kapena Yerusalemu ufumu umene unakhala kumwera komanso ndi kuwombola kwawo kunanenedwa mu chapter imene ya number 3. Ndidzakulangani pamapeto mukadzalapa ndidzakulani kodi ndidzakuwombolani. Zinthu zimenezi zinanenedwa mu chapter 3. Zinthu zofunika lina kuti ndine tizimvetsetsa makamaka pamene mabuku onsewa tikamawerenga nkhani zake kwakulukulu zikumangokhazikika pa nkhani yokhudzana ndi chikondi cha Mulungu pa anthu ake. Chikondi cha Mulungu pa anthu ake. Choncho ndi chofunika kwambiri lina kuti pamene netu kukhala mwa Chikhristu tikadziwa kuti Mulungu amatikonda. Pokhala kuti Mulungu amatikonda alipo madalitso ena a Mulungu amene amatengera zinthu zina zake kuti Mulungu akatidalitse. Ngati ife tikuchita zinthu zina zake Mulungu amatera ndithu amatidalitsa. Choncho ndi zinthu zofunika nena kuti tizichita zinthu zonse zimene Mulungu amafuna kunena kuti tizipeza madalitso a Mulungu. Kunena kuti Mulungu asalole kuti tivutike njolinga kuti tikasinthe mukaganizidwe kathu. Komanso mabuku amene kwakulukulu angosonyeza makamaka kapena kuti phunzitsa za fundo makamaka yonena kuti nthawi zonse Mulungu kapena nthawi zina Mulungu amalola kunena kuti anthu tivutike njolinga yonena kuti timukumbukire iyeyo. Pakuzindikira kunena kuti nthawi zambiri pamene anthu akumana ndi mavuto ndi pamene amakumbukira za amene angakwanitse kuwawombola pa mavuto. Tsono amene angakwanitse kuwombola pa mavuto amene takumana nawo ndi ndani? Ndiye Yehova Mulungu. Choncho mabuku amenewa amakonda kutilangiza za zinthu ngati zimenezo. Taphunzira makamaka kuchokera mu buku lija la mneneri wang'ono woyamba ndiye panonso tikamaliza ndi mneneri ameneyu ndiye Zefaniya pamene tikuona kuti mabuku onsewa makamaka angokamba za nkhani yokhudza ndi mitu iwiri yotani. Mabuku ena afotokoza za kulangidwa kwa mayiko ena amene sanali a mtundu wa Israeli maka taonako za Edomu komanso Ninivi anthu amene sanali mtundu wa Israeli. Tingakhale sunali mtundu wa Israeli koma kumene kuja Mulungu amatumizira bendani amatumizira atumiki a Mulungu. Komanso taonanso kuti mabuku ena munkhani amenewa afotokozako makamaka zokhudzana ndi kulangidwa kwa mtundu wa Mulungu umene unagawikana pawiri makamaka umene unakhala wina kumpoto komanso wina kumwera. Zonsezi zingomangirira pa chikondi cha Mulungu. Choncho ino ndine chinthu chofunikira kwambiri chonena kuti chani tiye tipezeni nthawi tidziwerenga komanso kumamvetsa bwino mabuku amenewa kuti tidziphunzira zinthu zambiri kuti pamene anzathu analakwa mu nthawi imeneyo inunso ndineyo tisalakwepo mu nthawi ino. Taphunzira zambiri mabuku amenewa mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera m'mabuku amenewa komanso tingakhale mafunso ena amene amakhudzana kusa Baibulo komanso tingakhale mwina maprogramu ena amene ali Longwe School of Biblical Studies amapanga muli ndikuthekera kutumiza mafunso anu kapenanso ndemanga yanu kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Koma kumbukirani kuti program imeneyi amakupatsani ndi Longwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero muna ndine Mwambuye m'bale wanu Daniel Linje Pancras. Mulungu wadza kudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona